Jadi, iko mitaki tau makkokkoe mappugau le mopa dosa, engka mopa to mai malluta-luta makkokkoe, jangan pandang dengan pandang kehinaan. Aja taita matune tasseddi rupa tau. Ya. Narekko engka tau maja sipa'na, aja na taunna tacacca, sipa'na na. Terkhusus narekko tomatoatta, keluargata. Ya. Eko tacaccai sipa'na, sipa'na tona, jangan orangnya. Ya. Kemudian jangan merasa saleh, merasa selamat sendiri. Karena wedding jaji iyaro tau narekko mappugau'i dosa, bisa jadi itu adalah maksiat terakhirnya. Bisa jadi itu maksiat terakhirnya, besok-besok dia menjadi orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja to tu berbangga diri narekko engkaki passumpajang, engkaki pakkamala, ya. Jangan sampai inaro amala terakhirta. Besok-besok mancajiki tau pusa, napakabiling-pilingki Puang Allah Ta'ala. Jangankan idi orang-orang yang awam, orang-orang yang sudah ulama pun, ustaz-ustaz yang kaliber pun bisa jadi tergelincir di esok hari. Wedding jaji iya maccerama makkokkoe, esok hari saya juga pelaku maksiat. Bisa jadi begitu. Maka ketika melihat seseorang berlaku maksiat, doakan dirita dan diri orang yang kita lihat. Tennapodo mana nawerekki apatiroang Puang Allahu Ta'ala. Ini umma selleng malebbi engkae hadir. Iyaro wija-wijae aset, ya, aset. Biasa makkeda tauwe, magi mega tau de napagguru wija-wijanna massempajang, de namero pattuju wija-wijanna, mappa makkeda alasanna, ira kan ananae de'pa nakenna kewajibang, ya toh? Pasti makkomanaro alasanna tauwe, iko engka anana malluta-luta, engka anana miasanna marukka ri masigi'e, makkedaki, anana de'pa nussengi, ya, de'pa namadosa, de'pa nakennai hukum. Betul, tapi makurang sukku pahatta. Tangkalingagaro naro haddesena Nabitta, paggurui anakmu massempajang narekko 7 taungngi. Memang anak-anak tidak dibebankan untuk salat, tapi mancajiwi tanggung jawabna tomatoanna paggurui. Nah, dena memang namadosa ananae, tapi idi matu ritanaiki tomatoanna. Kero. Tania memang ananae, de nisuro ananae massempajang, tapi tomatoanna isuro pagguru massempajang. Oke, ipabbiasa masalebbi engkae hadir. Sarekkuammengngi apa pole riami tu abiasangengnge. Ya, wedding jaji iye mua tu ananae marukka ko masigie lari-lari marema, iye muto matu mancaji panrita de narisseng. Ya. De nawedding ripandang enteng tasseddi rupa tau. Ya. Biasa tabayangkangngi Umar ibnu Khattab, alena melo biasa munu Nabitta. Tapi tiba-tiba alena mancaji sahaba'na Nabitta, kubburu'na sideppe Nabitta sallallahu alaihi wasallam. Jadi iko mitaki tau makkokkoe mappugau le mopa dosa, engka mopa to mai malluta-luta makkokkoe, jangan pandang dengan pandang kehinaan. Aja taita matune tasseddi rupa tau. Ya. Narekko engka tau maja sipa'na, aja na taunna tacacca, sipa'na na. Terkhusus narekko tomatoatta, keluargata. Ya. Eko tacaccai sipa'na, sipa'na tona, jangan orangnya. Ya. Kemudian jangan merasa saleh, merasa selamat sendiri. Karena wedding jaji iyaro tau narekko mappugau'i dosa, bisa jadi itu adalah maksiat terakhirnya. Bisa jadi itu maksiat terakhirnya, besok-besok dia menjadi orang yang taat kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Aja to tu berbangga diri narekko engkaki passumpajang, engkaki pakkamala, ya. Jangan sampai inaro amala terakhirta. Besok-besok mancajiki tau pusa, napakabiling-pilingki Puang Allah Ta'ala. Jangankan idi orang-orang yang awam, orang-orang yang sudah ulama pun, ustaz-ustaz yang kaliber pun bisa jadi tergelincir di esok hari. Wedding jaji iya maccerama makkokkoe, esok hari saya juga pelaku maksiat. Bisa jadi begitu. Maka ketika melihat seseorang berlaku maksiat, doakan dirita dan diri orang yang kita lihat. Tennapodo mana nawerekki apatiroang Puang Allahu Ta'ala. Jadi tidak boleh kita memandang remeh orang lain. Sining umma selleng malebbi engkae hadir. Engka berita onna wangkalinga makkedae salah satu daripada jamaah safari lelo ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Ya, sebelum kita lanjutkan, mari kita sama-sama doakan. Ila Nabi Mustafa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, ila ruhi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Umma selleng malebbi engkae hadir. Iye gare tauwewe, niga pasisanna, Pak Usman? Haji Gabus. Maccarita-rita kauna sibawa Haji Sahrul. Iye gare e kasi marajing ladde lao massafari. Namo gare bosi-bosi kasi mammotoro sibawa benena, engka to pole lise, belana. Umma selleng malebbi engkae hadir, iye tau to maupa. Ya. Mateni, engka mopi wenni irampe pappedecenna. Tau kaminang maupa adalah narekko mateni, tapi de napaja mappettu rirampe asenna. Taro passengareng ri padanna rupa tau. Dan mudah-mudahan idi okkoewe engka menjadikan motivasi dan contoh itu. Makkeda tennapodo simata mappidecekki, gangka lisuki ri pammasena Puang Allah Ta'ala. Dan menurut informasinya, de'gaga berita makkeda malasai. Ya. Makanya umma selleng malebbi engkae hadir, itu namakkeda Puang Allah Ta'ala, "Ainama takunu ya'ti bikumullahu jami'a, wa likulli wijhatun huwa muwalliha fastabiqul khairat." Tungka-tungka wawangnge pada engka angngoloanna. Engka to angngoloanna melo lolongang waramparang mega, engka tau tujuanna melo lolongang jabatang, alabbirang, paddissengeng. Naiyakia makkeda Puang Allah Ta'ala, "Fastabiqul khairat." Abbetta-bettakko untuk pegau maega deceng. Ya. Nasuruki Puang Allah Ta'ala untuk segera berbuat baik. Aja nipandang entengi rasangi tacceddie deceng. Iko mappigauki deceng, aja tu makkeda amala beccu'mi. Ya. Amala beccu narekko mega mancaji to maloppo. Ya. Jangan dipandang enteng. Satu kebaikan pasti nawale Puang Allah Ta'ala. "Innallaha la yudhi'u ajral muhsinin." Sesungguhnya Allah de napassia-siai pappewala'na tau engkae mappideceng. Kemudian, narekko makkabbuaki adorakangeng, ya, engka adorakangeng, aja toto pandang entengi ro adorakangengnge. Makkadaga maki, beccu'mi, dosa-dosa ceddemi. Ya. Jangan memandang kepada kecil atau besarnya maksiat yang kita lakukan. Tapi kenroki pe mattangnga, memandanglah siapa yang kita tempati durhaka. Ya. Puang Allah Ta'ala. Aja nipandang enteng. Beccu togi dosata, maloppo togi dosata, aja taite dosata, tapi ite kenroki mappigau dosa Puang Allah Ta'ala. Makkotoro decengnge. Ya. Apa tatte lisu mito lokko ri idi pamala'na. Ya. Selalulah memandang kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sikassi-kassinna tau narekko tuo ri lino engka buana. Malaki akkalebarakkang lokko ria batang lokae. Itu pak lokae, narekko ri de'pa nangka namabbua naritebbang, pasti tuo pema maccolli. Ritebbessi na de'pa nabbua tuo pema maccolli. Ipa namate lokae narekko purai mabbua. Apa pesan yang ingin kita ambil? Ya. Iyaro lokae de' namelo mate narekko de'ga buana, de'pa napura nawala tau purai tanengi, tau purai mappedeceng lokko ri alena. Ya. Tennapodo idi okkoe engka toki makkoro. Aja siseng-sisekki tu mate gangka tarota engkana buata. buah daripada amal kita, baik yang sudah dikirim di alam akhirat maupun taroi passengareng lokko ri paddimonritta. Kanja'na tu ko to mate nakkeda tauwe kassi paga iyero, tau paje kasi kanja'na, pada nenna ralena almarhum e. Makkadaku onna wita postinganna anggota ko Facebook, engka wita anggota safari mate, nakkada, "Oh, kanja pati tu tauwe." Baka rajin lo massafari. Irampesi decenna. Ya. Nah, itu tekku mate, pada saat-saat ini, tu melo irampe decenna, karena kenapa? Itanai makkukue. Dia sedang ditanai semua amal ibadahnya ketika dia hidup di dunia. Maka ku irampe decenna, maka dia akan mendapatkan rahmat Allah Subhanahu wa Ta'ala. Kanja'na, Pak. Bahkan matu sisappa-sappa to ri suruga. Kada passapari itu, pakkamala itu, magi na degaga. Maka risappai matu. Mudah-mudahan matu sisappa-sappa ki koe. Ya, terutama suruga sibawa manang. Umma selleng malebbingki hadir. Kemudian iyaro lokae totto mallempu. Ya, tottongi mallempu. Ya, degaga loka majjekko. Ya. Bettuanna ada, tottoki ri lempu'e, taroki mate kuramoki lempu'e. Kemudian iko mabbuai lokae, tentu jantunna jolo massu. Ya, toh? Artinya ada ko meloki makkamala, paddiolo yolo atitta, paddiolo yolo keikhlasatta. Insya Allah jajiwi buana ri monri. Narekko de'pa nirolongangi ri lino, maka iruntui pakkamala'na matu ri esso ri monrinna Puang Allah Ta'ala. Ya. Maka makkada anre gurutta, "Jangan pernah engkau memandang enteng satu kebaikan." Ya. Teruslah menjadi orang baik, tuli mappidecekko je. Mauni iyaro tau mutulungnge, mauni tau monroe mappideceng, de' nawale pappidecemmu. Nasaba tette Puang Allah Ta'ala de' nallupai pappidecemmu. Kan matappa manaki makkada Puang Allah Ta'ala makkita, Puang Allah Ta'ala tammatinro. Maka ko mappidecekki, aja natutaja pappewala pole kuria padatta rupa tau. Tapi kembalikan kepada Allah, Dia sudah pasti akan membalas jancinna Puang Allah Ta'ala. Umma selleng malebbingki hadir. Kemudian, magi disuroki mappideceng masiga? Karena de' nirisseng riasengnge umuru. De' nirisseng riasengnge umuru. Tungka-tungka labu'na matanna essoe wettang. Itu umuru'ta tu sebenarna nalabuang. Tungka-tungka jokka-jokka ajeta, berarti itu jokka-jokka ajeta sebenarna loki buru'e. Apa pura memang tu risuka makkada soka jokka-jokka ajena e, namate tauwe. Maka pakkiguna memang iro jatata untuk jokka-jokka lokko masigie, lo ri decengnge. Ya. Jadi, engka tau cappu jokka-jokkana, jokka-jokka ajena, tapi jokka-jokkana napakemi lokko onrong salae. Maka mupaki di passaparie, iro jata jokka-jokka ajeta, ya, ipake lo massapari. Ya. Jadi maupaki, alhamdulillah rabbil alamin. Semoga selalu istiqomah. Kemudian, masalah bingki hadir, tungka-tungka nappasa'ta, massu mattamana nappasa'ta. Ya, itu sudah semua dihitung, pidi-pidi'na matatta. Maka, selama nawereng mupaki Puang Allah Ta'ala kesempatan, maka pakkiguna madeceng-deceng iro ri tujunna decengnge. Semua kita yang ada di sini pada engka maneng pallabbireng nawerekki Puang Allah Ta'ala. Engka okko tau sogi, pakkiguna asogiratta ri lalenna pura Puang Allah Ta'ala. Engkaki okkoe, aga senna, diberikan ilmu, pakkigunai ilmutta, pemikiratta ri tujunna lalenna pura Puang Allah Ta'ala. Pake mappideceng, ya, untuk masyarakat. Engkaki riwereng awatangeng, pakkigunai awatangatta. Pada engka tu pallabbiratta. Ya. Maka sininna itu pappenyameng nalekki Puang Allah Ta'ala, pakkiguna maneng itu ri lalenna pura Puang Allah Ta'ala. Makanja garo kira-kira pappinadditta, Narekko tawerengngi tauwe aga-aga, tapinrangiwi otota, tapinrangiwi agagatta, kemudian orang yang kita pinjami itu napake ero agagatta untuk mattampu-tampu riolota. Pasti bicaiki to. Ipinrangiwi oto misalna, ka oto mupakewi, loko massapari. Ternyata napake lo maccanring. Kira-kira aga perasatta? Macaiki, ai de nacocok riwerengngi. Nah, makkototu Puang Allah Ta'ala, nawerekki awatangang, adisingang, nawerekki fasilitas, tapi kenro tapake? Masing-masing kita punya di ayang, engka maneng pada nawerekki Puang Allah Ta'ala. Pakkigunai ero. Apa na de tapakkigunai, nanti dipertanggungjawabkan. Mappa tapake togi ero decengnge atau de tapakei, tatte ritanai. Alhamdulillah, ku pakkiguna muri tujunna decengnge. Nanasabbiki Puang Allah Ta'ala. Wa kafa billahi syahida. Mammadaini Puang Allah Ta'ala mancaji pappesabbi. Nasabbi maneng Puang Allah Ta'ala. Maka pakkiguna madeceng-deceng maneng ero, termasuk umuruta. Jadi, makkedaki, degaga duiku, awatangatta tona, pemikiratta tona. Ya. Engka metto tu tau pada kalukue. Engka tau pada kalukue. Ero kalukue, wah, mega ladde gunana. Ya to? Mappamula batanna. Makkiguna, wedding kabua papang. Daunna napake tu makkabua bakkawang, atap. Kalukunna, aja memanna. Iku maloloi, kaluku loloi. Kemudian santanna, bahkan ampasna, aroppa'na, ero napake matu neneku, wita silladda massappa aroppa kaluku. Mita pake, mita aga apa ini, nene anu, aroppa kaluku, mina siap panrangi bale. Namu aroppa'na, pake mupa panre bale. Kaddarona ripake mattunu bale. Kompa'na, kompa'na ipake maneng. Kanja'na ko engka to makkuaro. Butuhki pemikiran engkai. Butuhki dana engkai. Butuhki ilmu engkai. Apapun yang dibutuhkan masyarakat engkai. Weh, kanja ko to makkiguna makkuaro. Tai, tapi engka to tau tuo ri lino. Engka tammappaganna naseng tau rioloe. De'i tammappakurang. Ya. Maka makkedai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, "Khairun nas anfa'uhum linnas." Sikassi-kassinna tau to makkiguna ri padanna rupa tau. Meki mancaji to makessing, akkigunaki. Pasti engka gunata, idi tomi te makkigunangengngi. Nangka mana ji naelekki Puang Allah Ta'ala, gunakan ero. Apa seluruh makkita nakira sininna anutta, sekitaratta, bahkan tanang-tanangnge, olokoloe engka maneng pagunana. Bahkan kotoran ayam pun masih bisa menjadi pupuk. Kotoran sapi masih bisa jadi pupuk. Tanna ba dagingna ipake. Kotoran hewan pun masih bisa bermanfaat. Maga tosi ni di tau itu bermanfaat. Ya toh? Maka bergunalah, jangan hidup hanya untuk diri kita sendiri. Hiduplah untuk juga masyarakat. Makanya ada ibadah pribadi, ada ibadah sosial. Kanja'na je tu ku mate ki narampe-rampe kita. Weh, lawa tau. Makkeda panritae, jadilah seperti garam. Jadilah seperti garam. Mancaji ko pada pejjewe. Yetu pejjewe de napita. De napita pejjewe. Tapi ko de gagai, seluruh makanan akan menjadi hambar. Namu bembe, namu saping, namu aga muanre, makkeda tu makanja yanre manu'e. Oh, apa nu kanja'na manu'e ke degaga pejjena? Iya to, de namarasa. Engka to makkotu ri laleng kampong, dalam panua. Dia terlihat biasa-biasa saja, makkedaki, apa to nunna itu, tappana matu degaga nappi sappa. Weh, kanja'na biasa tu nangkianu. Jadi, mancaji kita makkiguna ri padatta rupa tau, terkhusus lokko ri keluargata, ri sumpung lolota. Weh, engka iya keluargaku, weh, wettunna engka tuli sipulukki je, ra kanja paga. Tappana de gagani, weh, makalle mette sedding. Dia seperti garam. Iyepa nirasakangngi makkeda degagai, apa nanti kita rasakan manfaatnya ketika dia sudah tidak ada. Pada nironna pejjewe. Iko mannasu manuki, de nengka tu makkeda, "Woi, kanjapa pejjewe," makkedaki, "Kanjapa manu'e." Ya toh? Mannasu kajuki na marasa, de tu makkeda marasa pejjewe, makkedaki rasa pekkajue. Agi-agi tanasu, tannia pejjewe tu puji-puji. Tapi sebenarnya makkotoniro ri pallawangatta. Mungkin ada di antara kita yang tidak dikenal di masyarakat, tapi ketika dia tidak ada, isappai ro tauwe. Ya, ada orang begitu. Mungkin ada kita yang terkenal, disanjung dan dipuji, terhormat di dunia, tapi kita tidak dikenal di langit. Dan ada orang yang kemungkinan tidak kita kenal. Dia hanya orang-orang biasa-biasa saja, tapi ternyata dia dikenal di langit. Magi masallebbingki hadir. Ritanai Nabitta sallallahu alaihi wasallam, magi tamappuasa esso Sineng, makkedai, "Zaka yaumu wulidtu fih." Iro esso Sinengnge na ujajiang, ina nappuasa Nabitta. Kemudian maga tosi nappuasa essona Kammisi, makkeda Nabitta, tungka-tungka essona Kammisie, riakka amalae menre langi'e. Aku suka ketika aku berpuasa, amalku diangkat ke langit. Maka engka to marissengeng. Pada metto itu rasa parie. Ya. Mungkin yang terlihat ada pengurus-pengurus, gitu. Engka to jamaah nami, ya. Itu pasti, itu juga nanilai maneng Puang Allah Ta'ala. Pada ni onnang anutta, nappi riseng ladda, we, kanja paga tau, we, kasi nairo. Namu mabbosi-bosi, kalamanna mabbosi-bosi, nalolonganni ro matu kasi decenna. Ya, nalolonganni decenna. Engka mito tau messi nyawae narekko de'gagai. Makalelleng haji saddi ko de'gagai. Ya. Karena dia membawa, taroi passengareng ri padanna rupa tau. Umma selleng malebbingki hadir, ulangi pemeng. Taroki passengareng ri padatta rupa tau. Jangan cuma beribadah saja, tapi degaga passengaratta padatta rupa tau. Terkhusus lokko ri keluargata. Jadilah tauladan yang baik di keluarga kita. Iko ri tujunna beneta, kanjapa ku makkeda beneta, kanjapa lakkekku. De nausaddi ulle mallakkai, nasaba de naulle runtu urane pada lakkekku. Kanja'na ku makkero. Makkeda anakta, kanjapa ga ambo'ku, sukkuru ladda karuntu ambo pada iro, bisa dijadikan toladan. Itu? Kanjapa ga beneku. Ai, 10 ni taung matena de mopa ulle mabbene nasaba tuli nasenga mopa ka. Tapi iye mua ko majaki, pannannarakki, isuro mabbaca tassakka-sakka, isuro mangaji marakka, tappana isuro mannanna degaga titi, degaga koma. Insya Allah, nulle kapan de'pa namarekko ki buruta makkeda ambona, merdeka. Itu. Tuwoki lagi, na biasa memang, engka memang nara pikiranna bapak melo mabbene, aja memang naku mate memang ni. Tapi ko taroki passengarang. Ya. Insya Allah. Dikenal dalam sejarah, itu Nabitta sallallahu alaihi wasallam, de napajassengnge benena Siti Khadijah. Sampai-sampai makkimpuru benena Aisyah. Makkometoro benete di, Pak? Hah? Iya, engka metto to makkaro. Jangankan biasa, allomi bawa turu benena, biasa tu beneta allau engka keluarga botting nasalai. Tattallungassomi saddi nasalaiki, makallengi saddi ko de'gaga. Atau engka to tau, hide je nulle maradda rabolae. Ya. Berarti de tataro passengareng ko bolata. Jadi mulai dulu dari rumah. Ya, pakanjaki, jadilah contoh yang baik. Taroki passengareng. Pakanjaki pangkaukatta, pakanjaki werekkadata. Cawa-cawa cabberu tami lagi lo padatta rupa tau mancaji passidakka itu batena sedikit, pappideceng cedde lagi, pasti nawala Puang Allah Ta'ala. Apalagi ku mega mittoni. Ya. Masella malebbingki hadir. Jadi, ulangi pemang, marilah kita menjadi pribadi yang baik, ye simata mappidecengnge laleng atuo-tuongatta. Maponco umuruta. Engka tu biasa pada marellau doki makkedae, "Ya Allah, panjangkanlah umurku." Tah? Malampe metto ga jero umuru'e. De'ga pale na ri laleng pattamupaki ri laleng wattanna indo'ta, ipattentu memanni umuru'e. Magi pere nangka parellu dong panjang umur. Jadi, panjang umur itu tannia umuru'ta tattamba. Iro umuru'ta seko mettomiro. Apa jata dalle'ta tu engka memang. De' tamate narekko de' nacappu jata dalle'ta. Pura maneng yukkuru. De' tu mate narekko de' nacappu jatata. Nah, maka sebenarnya kalau kita meminta, "Ya Allah, panjangkanlah umurku," bettuanna ada, mamuni maponco umuru'ta, tapi mega deceng ri lalanna. Artinya natambai Puang Allah Ta'ala barakka'na. Sama halnya ketika melloki dalle, bisa jadi yang ditambah nominalnya, angkanya, bisa jadi juga yang ditambah adalah berkahnya. Nah, engka tu ceddemi, tapi mega gunana. Maka iko nawerekki Puang Allah Ta'ala, jangan selalu memandang kepada angkanya, jangan selalu memandang kepada jumlahnya, tapi pandanglah kepada siapa yang memberi kepada kita. Apana naisukkuruki, natambayyakki Puang Allah Ta'ala. "La in syakartum la azidannakum." Toko kotong kalinga iye aya'e, tangkap dengan iman. Patattappa dalam atitta. Insya Allah ku sukkuruki, natambayyakki Puang Allah Ta'ala. Tapi aja tatajangi jumlahna, bisa jadi natambayyakki deceng ri laleng atutungatta Puang Allah Ta'ala. Ero. Itu sukkuru. Engka pakkutanaku, Pak. Yeko makkadi bapak e, Ustaz, makkadi Puang Allah Ta'ala, "La in syakartum la azidannakum." Narekko sukkuruko, utambayyakko. Pekkoni Ustaz, ko sukkuruki ni beneku, natambayyakka garo? Aga jawabanna? Asa Puang Allah Ta'ala makkeda, "Sukkurukiwi, utambayyakko." Ya, kutu sukkuruki beneta, natambayyakki beneta ga? Hah? Ya, jadi yang ditambah bukan jumlahnya. Yang ditambah adalah keberkahannya. Jadi mega tu to salah paham. Ah, sukkuru lemo ka je Puang, na suka lemo to je pallolongakku. Bukan jumlahnya, bisa jadi barakka'na. Melloki panjang umur, tania umurutta, barakka'na. Tusukkuruki beneta, tania beneta tattamba, barakka'na. Kiro aja tasalah paham, muslimin ki hadir. Sining masalah bengke hadir. Jadi, pura napattentu umuru'e Puang Allah Ta'ala, tapi engka tau maponco umuru'na, tapi mega decenna. Engka to tau malampe umuru'na, tapi megangngi ja'na. Nasikassi-kassinna tau malampe umuru'na, na mega to deceng ri lalanna. Taroni maponco umuru'ta, ko mega mua deceng to pogau, tapi alangkah baiknya ko nawerekki Puang Allah Ta'ala umuru malampe, na mega deceng ripogau ri lalanna. Maka terkhusus lokko ri idi, engkaina macocoa umuru'ta. Berarti cedde mani tu. Biasa makkeda tau, "Aja je murampengngi tomatoa mateang." Ah, pole matoa tauwe, pole me rampeang amateang. Apa engka to tomatoa ni dempa na ingngerang amateang. Na de'na gaga kesempatanna mate malolo. Maka ko engka tomatoatta paringngerangngi amateang, artinya paringngerangngi toba. Cedde mani tu umurutta, pakkiguna madeceng-deceng laloni itu. Aja na kurang-kurangi ni pikiran-pikiran lino. Ya. Pikir aja iku engka warisatta, bagian memang ni anakta, engka bappa kali-aliki. Pokokna passadia mettoni aleta, paccingi aleta, pakanjaki mettoni angoloatta. Pura toni tu malolo, aja na tapikkiriki kada iko engka natanre, engka na to pake makkasiwiang, na mattuju lalo toni anakta, aja na tapikkiriki. Appangaja mani bawang, kemudian tapassadia aleta, pamega amalata. Magguru-guruki pekko cara alalangeng lisue lao ri Puang Allah Ta'ala. Jakka mapusaki, jakka mapusaki. Jaji parellu mentu magguru-guru. Ya. Aja de tu melo magguru, tuli magguruki, isuroki magguru, ipa tu paja magguru, mate paki. Agi-agi waddi agurui. Kemudian ko tu pura magguru, makkamalaki. Ya. Apa engka to mega paddissenganna tapi tidak beramal. Jadi yang bagus banyak engka tau mega amala'na, cedde paddissenganna. Engka to cedde paddissenganna, mega amala'na. Iye makanja'e, mega paddissengatta, mega to amala'ta. Nah, taroni maponco umuru'ta, cedde mani wattutta, tapi ipake makkasiwiang lao ri Puang Allah Ta'ala. De topa gaji natama isae? Tamani. Apa de mate lampu ji. Ya. Maka kesimpulanna, masalah bengki hadir, pada laoni mai, tu pada lisu untuk berintrospeksi diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, bermuhasabah diri, ya. Mari kita sama-sama tingkatkan ibadah kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya, mendekatkan diri kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala, kemudian iliseriwi seluruh umur kita, ya, dimaksimalkan untuk pamegaiwi deceng ri lalenna. Sarekkuammengngi rilolongengngi amaupakangngi ri lino, salama ri esso ri munrinna Puang Allahu Ta'ala, insyaallah, amin. Minallahil musta'an wa ilaihi tiklan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.